Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн медицинон реабилитацийы амбулаторон хайад. Уый тыххӕй республикӕйы хицауад бафыста бадзырд куыстуат «Премиумстрой Инвест-имӕ». Документ бафыстой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ куыстуаты генералон директор Иван Лужаев. Инвестицион проектмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕн астӕустӕджы, стӕй нервыты системӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыцы рынчынтӕн дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ реабилитацийы амбулаторон хайад. Инвестициты бӕрц у 40 милуан сомы. Дзанайты Барис куыд загъта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у активон архайдмӕ, уӕлдайдӕр та медицинӕйы къабазы. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг хорзырдӕм фӕзындзӕн цӕрджыты цардыл. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы хицауад ныртӕккӕ куыстуат «Премиум Строй Инвест-имӕ ныхас кӕны медицинон реабилитацийы центры арӕзтадыл дӕр. Уый бабар кодта бӕстӕйы президент Владимир Путин Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг 2025 азы августы. Премиумстрой Инвесты директор Иван Лужаев дӕр фӕнысан кодта, сӕрмагонд бадзырдӕй кӕй райдыдта республикӕимӕ ӕмгуыстад. Уыцы иу рӕстӕг куыст цӕудзӕн реабилитацион центры арӕзтадыл дӕр. Уым цӕрджытӕ исдзысты канд амбулаторон нӕ, фӕлӕ стационарон медицинон ӕххуыс дӕр. Сегодня на территории республики уделяется большое внимание развитию здравоохранения субъекта. У нас строятся современные ФАПы, поликлиники. В рамках поручения президента у нас идет масштабная работа по созданию пульмонологического центра в республике. Это будет современный объект, который планируется уже в ближайшие годы открыть. Также в рамках поручения нам необходимо заняться реабилитацией населения, поэтому сегодня мы с вами подписываем соглашение, где вы берете на себя обязательства и создадите реабилитационное отделение на территории нашей республики.